Sanaka sanaka sampul, sanaka sampul, sanaka sampul, sampul na jakajim, sukun lawa sampa, isan les. La filan'ny zazatoly ao azany kasera azoko nana tatoato io karaha niova atsika koa ny fatambana nina lany biso farany ave na je t'aime fa tsy azo volana taminaha salagnema za io raha mbariko ananty boviboe to hoe tsy tarihy boatra be nagnan'iny fagnarantsika tamin'ny voiaraka tsy boatra be magnan'io zako nisy ka mahitana karaha mahita mofo baolina zany na filazagna anazy efa tsy bota fa bota boum hahavintesina zanak'olo za tarihy jiaby mivondravonda karaha boly mipompiny anakony kona ny camion hely poids lourd double pont za fandriagna vendriana masaiky fisika pempo fandriagna zay karoa vidiavina masaiky tresatresaka misy trasy ave ana izy zanak'olo tsy haiko to agnany na henerin'olo anay talohana na isy ndeloko saky natao ankilako agnany mivony be na ko fandeha WC tsy tiana ho eky zay ana anangetony zaza konko nagnadara atovitovy nake amina tefa masy mibodigna amin'ny fifielina io any atova ho avy amina zany za tsy ary mahita olo magnano rasomakony be magnany za tsy ary mahita olo nitontotokena zany hakamoagna handro fely zala vary telo andro agnany fosiny agnadara ave tapoko ana vilagny magnasary pingpingitry agnany anakony mbola tsy tarako iale tempatempagna anato po avy janono zany kanaro agnany tomandamy enono Black November! Raitona sahady! manove zavatra matotra Ny Novembre manontolo! Ntao hiaraka kalaza! Araroty ireo fiainam-bity miavaka amin'ny finday dia mazahoa kadoa! Wiki 25 zay tamin'ny sarany 89 000 ariary taloha lasa 69 000 ariary monja mandritra ty volagna novembre ty de mbola mazahoa bonus cadeau 500 mégaoctets 500 mégaoctets raha mamany magnantogna malaky ya store marikitry anale mama sotare